Dapat kiriman dari Om Antonius Wijaya, pakan lolo eksperimen untuk baby falak mulai usia dari 0 hari. Hasil kotorannya pun bagus, cukup bagus untuk baby falak. Ini ada 2 baby falak albino. Yang satu usia baru 3-4 hari. Yang ini udah sekitar 5-6 hari. Kita akan coba loloh ya. Anak burung falak, baby falak cukup suka. Dan yang sudah pertumbuhannya cukup baik. Sekarang kita coba yang satunya lagi.